O Gomes lá na Alemanha, como? Gomes, o Gomes nkundi a muntu kala kweto. Nge primo kanda fa kwenda bu explica eri, aza que escola zaji. Escola número 186. Major Sá Domingues. Yeah. Tukotele mwamu. É verdade. De Kwilu Futa, né? Mu tulongokele mwamu, yeah, yo ntangu mimbi. É verdade. Yeah. Za escola, né? É escola. Awa yo nzo ina ko kidi na yo. A yo nzo ya ikelelengi administração yo tempo i colônia. E quem administrador foi comissário Teddy. Ah, ok. Teddy. Ok, ok, ok. A yo nzo yo. A yo administração yo yatunga i novo. Tempo. Ah, ya yo kuna yo ndambu ki nzo yo. E agricultura yo. Ah, ok, agricultura. Ah, ndo vo vimbi kimbutu ka twende vo agricultura. Agwa iki, akio kimi ti mono kio agwa ndungu kikio. Ndungu ya yo motor yo i luz yo. Ah, wa me tuye mpa yokolo kwa mwene ko. Yokolo kwa kebele ka. Ah, ok. Igwa umvimba. Aki aki kia yanji. Diadi i tanki diadi masa yo ntangu colônia. Ah. Diadi, diadi. I diau diadi, eh? I diau, eh. Diadi. Kwa mvimbi, ku mbongi mvimbi. Kwa mvimbi, mbongi mvimbi, diau mvimbi. Ana zule zaidi ya tanki. Amu diambu di kiavangidi di dia tanki. A dia tanki, masa mvimbi, mama tukidi kuna ngunga. Kamba ma mu tempo colonial, presidente la CDM. Muna tempo colônia, mwa masidi engi gata na baka muta nsidi, me dia tanki di masa mvimba diadi. Oh, não, dia tanki ma prisioneiro da CDM. Yo tempo ana yo, colônia. Avo dio vundu kavaku vatadi di die gata. Bo, nganja mbaki diadi. Na, ok, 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 ok. Tomana zai, a yo nzo iki yo. Zai za shikele posada. Kwa ku Kwilu mvimba tune. Dia mvimba Kwilu. Lumoni me matsaka ku dia mvimba Kwilu diadi. A diapi tanki diadi. A diadi tanki. Diadi tanki. Wa uma komisa, wa masoda makali ku kwa kule matu kuta tandu. Ok. Ange prima yo nzo kidiaka. Ayayi nsi yangu ivundila administrador. Ah, ok. Amo maka makomisi, makala diaka kwa? A komisi. Komisi zekala kwandi datas histórico. Nanga komisi gatu. Wesida widi mambu ma luyalu wa umbota mvimba. Avutukidi kuna mavu. Nge primo kwa Kwilu mvimba, tala a satélite mvimba, kuro kwa mvimba kuyine. Adio meio satélite yo. Yawe. Ah, ok. Ah, dia mvimba, di mbote mvimba.